Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны зыԥсы ақәҵаны иԥшьоу Аиааира ду адунеи иазаазгаз аветеранцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы имҩаԥысыз аныҳәа ду ахәылбыҽхатәи ахәҭа иацҵан аконцерттә программала. Ари аусмҩаԥгатә иахәаԥшырц иааз аҭыԥантәи ауааԥсыреи асасцәеи урҭ руацәеи рҭынхацәеи алахәын Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду. Аибашьратә дәаҟны аветеранцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ирзааҭгыло иазгәарҭеит урҭ ирылшаз иахьатәи абиԥарақәа ргәаҵаҿы наунагӡа ишынхо. Сара сабду Варлам Ҭыжә Пата-иԥа далахәын ари аибашьра ду. Аиааирагьы ҳзаазгаз дара роуп. Ҳәарада, ҳара ҳзын гәырӷьароуп, гәалашәароуп. Ари аибашьра аҟынтәи дхынҳәит, аҭаацәара ақәиҵеит, хҩык ахшара иман. Сара исгәалашәоит есымша аныҳәақәа, егьырҭ аныҳәақәа иреиԥшӡамызт абри аныҳәа дшаԥылоз. Иара имширагьы азгәеиҭаӡомызт, иазгәеиҭон Аиааира ду амш. Украина деибашьуан, Украина аҵаҟа, иара иман младший политрук ҳәа ахьӡ иман, данырхәа анаҩс, аҩныҟа дхынҳәит, ахәрагьы иман. Еизаз зегьы аныҳәатә гәалаҟазаара рыман, аныҳәа иақәшәогьы еилаҳәан. Ахаҵа ихаҵа, афырхаҵа, Аԥсны ахьӡ шьҭызгаз, арԥыс хаҵа, ахаҵа ҳәеи, арԥыс бзиа, уи Володиа Ҳаразиа. Поздравляю всех жителей Республики Абхазии с победой! Всем мирного неба над головой! Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны иҟоу Москва аҩны. Арахь имҩахыҵыз зегьы ирыман алшара арратә чыс агьама абара, еиҿкаан афотозона, иара убасгьы ахәыҷқәа рзы имҩаԥган аҟазаратә классқәа, досу ирыман алшара ахаҳә аҟны асахьа аҭыхра. Иахьа иҟаҳҵаз зегьы ҟаҳҵеит, хашҭра рықәымзарц ҳабдуцәа, ҳаиҳабацәа. Ауаа даара ирацәоуп, ҳара абас амассовка еиԥш еиҿаҳкааит, ара ижәбар шәылшоит ауаа, амаҭәа зшәу, абри Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иақәнаго астильла амаҭәақәа ауаа ирышәҵаны иныҟәоит, уи зегь ҟаҳҵеит, хәыҷык абри атмосфера иоурц абри еиҿаҳкааз ахҭыс. Амшын аԥшаҳәаҿы иқәыҩуан Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иахылҿиааз ашәақәа. Иара убасгьы асценаҿы иқәгылеит еиуеиԥшым ахәыҷтәы хореографиатә коллективқәеи акәашаратә ансамбльқәеи. Мне 75 лет. Из моей семьи, из семьи моего отца на войне было пять человек, пять братьев. Один не вернулся, погиб в апреле 45-го года в Германии. Похоронен близ города Дрездена. Отец Данил Павлович закончил войну в Чехии, в Чехословакии. Участник Парада Победы июньского в Москве в 45-м году. Мы росли на этом, мы ощущали наших отцов-фронтовиков. Абхазия, которая потеряла 17 тысяч для этого маленького народа, столько судеб, столько героев, это очень большая потеря. Поэтому в каждой абхазской семье Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәын Аԥсны иалҵыз 55 нызқьҩык аибашьцәа, урҭ рахьтә 17 нызқьҩык хабарада ибжьаӡит. Уаҟа ирылоуп сара сабдуцәа, саҳәшьа дуцәа, схәыҷқәа рабдуцәа, урҭ рабацәа, убырҭ ахәыҷқәа ирылаҳааӡоит. Иахьагьы апарад аҿы ҳаҟан, апатреҭқәа ықәыргеит ахәыҷқәа, ирдыруеит, рҽазыҟарҵоит, рҽазԥыршәоит, избанзар убри дара ус ирылаҳааӡарц ҳҭахуп, убри агәалашәара еснагь ирыцзарц. Еснагь иҟалааит аҭынчра, еснагь иҟалааит амра, ажәҩан иаҵәазааит, ахәыҷқәа аԥеиԥш бзиа рымазааит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ари аныҳәа ду иаԥыларц Аԥсны иаҭааит аҳәаанырцәынтә асасцәа, зегьы рзы ари ныҳәан. Иргәаладыршәеит рабдуцәеи урҭ рабацәеи ирзааргаз аиааира ду, хәы змаӡам ҭоурыхтә рыцхәны ишаанхо. У меня дедушка воевал, он был моряком. Вот, у него очень много медалей, и каждое 9 мая мы выходим на парад с его портретом и чтим память в нашем роду. Мы желаем, конечно же, в первую очередь мира, добра, вне зависимости от нации, чтобы люди дружили и понимали, что самое главное — это мир во всем мире. Наши деды и отцы, спасибо за то, что мы можем жить в это мирное время, жить, трудиться, работать. Низкий поклон всем нашим дедам и прадедам, павшим за нашу победу. Ура! Мы были и на параде с сыном, и здесь мы пришли специально как бы отразить ту атмосферу 40-х годов, которая присутствовала во время Великой Победы. Я бы хотела пожелать жителям и гостям города мирного неба, светлых и добрых дней. Асида Саӷариаԥҳа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.